Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita, yang pada pagi ini kita akan belajar tafsir Al-Quranul Karim di bawah tajuk Masalah Talak dan Hukumnya. Bahagian pertama, masalah talak, perceraian, dan hukum hakamnya. Bahagian pertama kita akan sambung insya-Allah bahagian kedua minggu hadapan. Karena persoalan talak ini agak panjang pembahasannya. Pembahasan kita di dalam atau di bawah tajuk ini berdasarkan ayat 228 hingga 229 dari surat Al-Baqarah. 228, 229. Lihat muka surat 242. Maaf, 243. Dari kitab Tafsir Al-Furqan, juz yang kedua. Kita awali dengan membaca satu ayat daripadanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Itu awal dari ayat 228. Wanita-wanita yang ditalak hendaklah menahan diri, yakni menunggu 3 kali quru'. Nanti kita akan bahaskan makna quru'. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Kalau pada pelajaran sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang orang-orang yang mengilakkan istrinya, yaitu bersumpah tidak akan menggauli istri. Itu pelajaran minggu lalu. Sama ada dia kembali mencampuri istrinya dalam masa 4 bulan, ataupun dia bertekad untuk menceraikan istrinya yang diilakkannya itu. Ustaz tidak ulang sebab kita sudah bahas perinciannya pada pelajaran yang lalu. Maka sangatlah sesuai kalau pada ayat berikutnya, yaitu pelajaran hari ini, dijelaskan pula dengan lebih terperinci
hukum hakam talak atau perceraian. Ustaz ulang sekali lagi bunyi ayat. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Wanita-wanita yang ditalak atau yang telah diceraikan oleh suaminya hendaklah menahan diri atau menunggu sebanyak 3 kali quru'. Mari kita tadabbur ayat ini. Mari kita fahami ayat ini. Berdasarkan pandangan ulama tafsir, mufassirin. Dalam ayat ini Allah memerintahkan wanita yang telah diceraikan oleh suaminya, sedangkan dia sudah dicampuri oleh suaminya, dan dia pula wanita yang merdeka, bukan hamba abdi, dan dia masih mempunyai masa haid, masih lagi datang bulan. Lalu apa kata Allah? Maka hendaklah dia bersabar menunggu 3 kali quru'. Kemudian barulah dia dibolehkan kawin dengan lelaki lain. Sekarang pembahasannya 3 kali quru'. Apa makna quru'? Para ulama berbeza pendapat. Ulama fiqh berbeza pendapat tentang makna quru'. Sebagian mereka mengartikan quru' itu suci, maka mesti menunggu 3 kali suci. Sebagian mereka berpendapat quru' itu adalah haid, mesti menunggu 3 kali datang haid. Yang mengartikan quru' dengan makna suci itu adalah pendapat Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, dan satu riwayat Imam Ahmad ibnu Hanbal. Sedangkan quru' dengan makna haid itu adalah pendapat Imam Abu Hanifah dan satu riwayat yang kuat daripada Imam Ahmad ibnu Hanbal. Okey, ini pembahasan fiqh. Tapi dengan syarat ya, wanita yang diceraikan itu mestilah wanita yang sudah dicampuri. Sudah akad nikah, mereka bergaul, suami istri, bergaul dengan makna jima', mereka mengadakan hubungan kelamin, iddah mereka seperti itu, 3 kali quru'. Ini berbeza halnya apabila perkahwinan itu telah akad nikah secara sah atas sebab-sebab tertentu terjadi perceraian. Padahal mereka belum campur. Padahal mereka belum lagi melakukan hubungan kelamin suami istri. Maka ketika itu istri yang diceraikan itu tidak ada iddah. Tidak ada iddah. Keesokan harinya dia boleh kawin. Apa sebab? Sebab walaupun dia sudah akad nikah secara sah, tetapi dia belum dihubungi oleh suaminya. Ingat ya, faedah iddah ini
3 quru' ke atau idah-idah yang lain nanti kita akan sebut. Islam memerlukan idah supaya wanita tersebut jika ingin kawin dengan lelaki lain, dia dalam keadaan suci, dia dalam keadaan bersih. Suci bersih dengan maksud tidak sedang hamil. Bimbang nanti kalau tidak bersih, maksudnya dia dalam keadaan hamil oleh lelaki lain, lalu anak dalam kandungan itu nanti akan dibangsakan kepada suaminya yang baru. Itu faedah. Islam sangat jaga masalah keturunan. Bila ditanya apakah ada dalil, Pak Ustaz, bila perceraian itu terjadi sebelum mereka mengadakan hubungan kelamin, maka wanita yang diceraikan itu tidak perlu menunggu atau beriddah. Ini ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum 'alaihinna min 'iddatin ta'tadunaha. Hai orang-orang yang beriman, apabila kamu menikahi perempuan-perempuan yang beriman, kemudian kamu ceraikan mereka sebelum kamu mencampurinya, maka sekali-kali tidak wajib atas mereka, yakni tidak wajib ke atas perempuan tersebut, tidak wajib ke atas perempuan tersebut iddah bagimu yang kamu minta menyempurnakannya. Ini ayatnya. Al-Ahzab ayat 49. Lengkap. Lengkap dalilnya. Oh, macam itu ya Pak Ustaz. Iya. Itu sebabnya belajar mesti ada dalil. Yang membuat kita ini yakin, dalil. Allah kata atau Rasul kata. Bukan pendapat manusia. Imam-imam mazhab yang 4 mengecualikan hamba wanita. Kalau tadi kan wanita apabila diceraikan sedangkan mereka sudah digauli 3 quru'. Selain syaratnya telah digauli, wanita itu juga adalah wanita yang merdeka. Tapi bila hamba abdi, jariyah, hamba perempuan, dia cukup menunggu 2 quru' saja. 2 quru' saja. Ini dalilnya. Talaqul amah tatliqatan wa iddatuha haidatan. Talak amah iaitu hamba wanita adalah 2 kali talak dan iddahnya pula adalah 2 kali haid. Bukan 3 sebagaimana untuk wanita yang sudah yang merdeka. Mungkin pembahasan ini sudah tidak lagi relevan hari ini, tapi sekedar maklumat. Sebab hamba abdi atau hamba saya tidak wujud hari ini. Tapi untuk maklumat. Sebab di zaman Nabi masih ada lagi sistem penghambaan.
Nah, satu perkara yang perlu juga diingat oleh semua, apakah muslimin atau muslimat, khasnya muslimat, bahwa iddah ada 4 jenis. Iddah ada 4 jenis. Iddah wanita yang ada haid, masih ada lagi datang bulan, iddahnya 3 kali quru'. Quru' dengan makna sama ada 3 kali suci atau 3 kali datang haid. Itu untuk wanita yang masih datang haid. Yang kedua, iddah wanita yang sudah tidak ada haid. Iddahnya adalah 3 bulan. Sama ada umurnya lanjut, yang dipanggil dengan menopause, atau kawin di bawah umur sebelum datang haid. Itu maknanya wanita yang tidak ada haid, iddahnya 3 bulan. Adapun yang ketiga, apabila kematian suami, iddah wanita kematian suami 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari. Tapi dengan syarat, wanita yang suaminya meninggal, iddahnya 4 bulan 10 hari dengan syarat dia tidak hamil. Sebab bila dia hamil, dia jatuh pada bahagian yang keempat. Iddah wanita yang hamil adalah sampai melahirkan anak. Cuma para ulama fiqh ada pembahasan dalam hal ini. Pak Ustaz, bagaimana jika wanita yang kematian suami sedangkan dia sedang menghamilkan anak 9 bulan atau 8 bulan? Maknanya dah hamil besar. Apakah dia tertakluk dengan iddah wanita kematian suami 4 bulan 10 hari? Padahal kalau 8 bulan, mungkin hanya sebulan kemudian sudah melahirkan anak. Jawabnya, kata ulama fiqh, sebaiknya untuk menjaga perasaan atau hati keluarga suami, wanita tersebut walaupun sebulan dari kematian suami sudah melahirkan, dia sebaiknya ambil mana yang terpanjang. Ambil mana iddah yang terpanjang, yaitu 4 bulan 10 hari. Tetapi andai kata baru hamil 3 bulan, kematian suami, tetap dia tidak boleh ambil iddah 4 bulan 10 hari. Dia tetap perlu ambil sehingga melahirkan anak. Sebab sebagaimana kita telah sebutkan tadi, matlamat adanya iddah supaya rahim wanita tersebut bersih, tidak ada
benih dari lelaki lain. Demikian pembahasan ulama fiqh. Okey. Jika ingin mendalami hal ini, kena belajar bab fiqh atau subjek fiqh. Kita teruskan sebab kita belajar tafsir. Selanjutnya firman Allah, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Ini dia motif yang Ustaz sebutkan tadi. Tidak boleh mereka menyembunyikan apa yang diciptakan Allah dalam rahim mereka. Kalau sedang hamil, katakan sedang hamil. Itu sebabnya perlu kepada 3 kali suci tadi. Sebab wanita biasanya bila datang haid menandakan dia tidak hamil. Allah Subhanahu Wa Taala melarang wanita menyembunyikan apa yang terdapat di dalam rahimnya, hamil atau tidak. Jika mereka benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Okey. Barangkali Tuan Kadi tak tahu. Barangkali manusia tak tahu. Barangkali calon second husband tak tahu. Tapi Allah tahu. Karena keinginan yang bersangatan ingin mempunyai suami baru, lalu kehamilannya itu dia sembunyikan. No. Allah tahu. Dan sikapmu itu nanti akan dibalas oleh Allah di akhirat nanti dengan siksaan. Sebab kamu telah berbohong. Dalam ayat ini Allah melarang wanita yang diceraikan itu menyembunyikan kandungannya jika ia hamil, atau menyembunyikan haidnya kalau dia sedang haid. Sebab jika kehamilannya disembunyikan, lalu dia berkahwin dengan lelaki lain, maka anak dalam kandungannya akan dibangsakan bukan kepada bapaknya yang sebenarnya. Andai kata dia kahwin padahal dia dalam keadaan hamil. Kita tidak bercakap ya tentang wanita hamil di luar nikah. Itu bab lain. Sebab dia memang belum punya suami yang sah. Bila itu terjadi, para ulama berbeza pendapat. Namun demikian, pandangan Imam Asy-Syafi'i dan imam-imam yang lain, majoriti mengatakan boleh mengawini wanita yang hamil tetapi anak tidak sah taraf. Sebab kehamilan itu berlaku sebelum adanya akad nikah yang sah. Tapi itu ada pembahasannya. Bila kahwin kemudian melebihi daripada 6 bulan atau kurang dari 6 bulan, itu ada pembahasan tersendiri. Tapi ingat, itu hanya perkahwinan wanita hamil yang belum memiliki suami yang sah. Hal ini sering berlaku pada zaman jahiliyah. Ini menyembunyikan kehamilan, menyembunyikan haid, itu banyak berlaku di zaman jahiliyah sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai rasul. Ekoran dari perbuatan tersebut sehingga timbullah perbalahan suami istri dan akhirnya anak-anak yang menjadi mangsa dan nasibnya akan menjadi terombang-ambing. Ini semua akibat daripada wanita yang menyembunyikan kehamilan
atau haidnya. Bahaya. Demikian juga jika haidnya disembunyikan. Nah, ini kalau tadi kehamilan disembunyikan, ini haid yang disembunyikan. Juga tak boleh. Apa sebab? Sebab ia akan mengambil manfaat dari kebohongannya itu, supaya suami terus menyaranya. Sebab wanita dalam iddah, kedudukannya bagaikan wanita sebagai isteri. Sebab dalam masa iddah, suami mesti beri saraan hidup. Lalu wanita itu berbohong, belum suci lagi, belum haid lagi, akhirnya terus menerus suaminya wajib memberi nafkah. Padahal barangkali tidak semestinya demikian, sebab haid sudah berakhir atau iddah sudah berakhir. Dan atas dasar inilah maka kebanyakan mahkamah menetapkan masa terpanjang iddah adalah 1 tahun Qamariyah atau 1 tahun Hijrah, sebagaimana pendapat Imam Malik rahimahullah. Ustaz ulang, demikian juga jika haid disembunyikan sehingga wanita yang diceraikan tersebut terus mendapat membebankan suaminya memberi nafkah dalam masa iddah. Yes, itu sebabnya mengapa dilarang menyembunyikan kedatangan haid. Wanita yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat tidak akan menyembunyikan apa yang terdapat di dalam kandungannya, sebab dia mengetahui bahwa segala ketentuan Allah adalah baik belaka demi kemaslahatan manusia sejak di dunia, dan pada hari akhirat pula semuanya akan mendapat balasan terhadap apa yang telah dilakukannya di dunia. Namun demikian hadirin dan hadirat, andai kata perkara ini pernah berlaku, pernah terjadi, tobat segera kepada Allah. Tobat segera kepada Allah. Allah bersedia memaafkannya. Maklum, pada zaman-zaman dulu kurang ilmu. Maklum, zaman dahulu terlalu ikut hawa nafsu. Ditambah pula ilmu kurang, sehingga berbohong dalam hal ini. No problem. Minta ampun pada Allah. InsyaAllah Allah bersedia memaafkannya. Nah sekarang, bila terjadi perceraian, siapa yang lebih berhak untuk rujuk? Untuk kembali dalam masa iddah? Allah berfirman, wa bu'ulatun ahaqqu biraddihinna fi dzalik in aradu islaha. Dan suami lebih berhak merujuk dalam masa menanti itu. Wa bu'ulatuhunna, suami lebih berhak untuk rujuk dalam masa dalam masa iddah. Masa menanti maknanya masa iddah. Jika mereka, para suami itu, menghendaki islah, menghendaki kebaikan. Kita baca tafsirannya. Ayat di atas menjelaskan bahawa para suami lebih berhak untuk rujuk
atau kembali kepada istrinya dalam masa iddah. Tentu saja maksudnya iddah raja'iyah. Iddah yang boleh rujuk. Sama ada talak 1 atau talak 2. Bukan talak 3. Talak 3 itu namanya iddah atau talak bain. Talak bain ni talak yang tak boleh dirujuk lagi sehingga wanita tersebut dikawini oleh lelaki lain, lalu diceraikan. Habis iddah, lalu husband pertama boleh kawin balik, bukan rujuk, kawin balik. Nah, masa itu isteri ada hak untuk menerima atau menolak. Sebab itu bukan kembali dalam iddah. Talak bain pula terbagi 2. Ada sughra, ada kubra. Yang Ustaz sebutkan tadi talak 3. Mesti kawin dengan lelaki lain yang kita selalu gunakan istilah Cina buta. Tetapi terhadap orang yang telah talak bain karena bersumpah tidak akan menggauli istrinya selama 4 bulan. Lalu setelah 4 bulan dia enggan untuk menggauli istrinya, maka terjadilah talak. Dan talak itu namanya talak bain. Tapi itu bain dengan makna bain sughra, bain kecil. Rujuk tak boleh. Tapi isteri yang telah melakukan sumpah tidak menggauli istrinya yang dipanggil ilak melebihi 4 bulan. Lalu hakim beri pilihan talak atau kamu gauli. Bila dia meneruskan niatnya talak, tak mau balik, mereka boleh kawin. Rujuk tak boleh, tapi mereka mesti kawin balik dengan akad yang baru. Dan wanita tersebut tidak perlu melalui Cina buta, sebagaimana yang diistilahkan oleh masyarakat. Sebab itu, talak bain, tapi bain sughra. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat di atas menjelaskan bahawa para suami berhak untuk rujuk kembali kepada istrinya dalam masa iddah, iaitu iddah raja'iyah, jika dengan tujuan yang baik, seperti akan menggauli istrinya dengan baik dan lebih bertanggungjawab dalam hal saraan hidup atau nafkah. Adapun jika tujuannya kembali semata-mata untuk menganiaya wanita, maka hukumnya adalah haram dan berdosa di sisi Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya wanita yang diceraikan, masih lagi cerai talak 1 atau talak 2, mereka tidak ada hak untuk menolak bila suami ingin kembali. Tidak ada hak. Ini maksud ayat. Kecuali dapat dikesan bahawa tujuannya memang untuk menganiaya wanita. Namun demikian, tak usah bimbang. Wanita yang dirujuk oleh suaminya pada iddah pertama, dia ada kedua, dia boleh rujuk. Bila dia zalimi lagi, terjadi perceraian, okey, dia ada peluang sekali lagi. Tapi bila dah sampai 3 kali, no way, dia tidak layak untuk rujuk lagi. Itu sebabnya
masalah rujuk, iddah, talak dalam Islam, walaupun perkara yang sama wujud di zaman jahiliyah, yang cenderung kepada suka menganiaya wanita. Iddah sampai 2 tahun, 3 tahun. Talak tidak ada bilangannya. 1, 2, 3, 4, 5, 100. Tapi Islam datang untuk mengatur maksimal talak hanya boleh 2 kali. Kali ketiga tak boleh. Allah Subhanahu wa taala teruskan pada penghujung ayat 228, walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf walirrijali 'alaihinna darajah wallahu azizun hakim. Dan para wanita mempunyai hak yang seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang ma'ruf. Akan tetapi para suami mempunyai satu tingkatan lebih daripada isterinya. Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ini bagusnya kita belajar tafsir. Tak cukup baca Quran, hanya baca terjemahannya. Terjemahan di sebelah itu namanya terjemah harfiah. Sedangkan istinbat atau kesimpulan hukum hanya boleh didapati melalui terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir. Supaya kita boleh tadabbur. Kita dah bahas dah bab tafsir dan tadabbur. Yang susah itu tafsir. Sebab ada syarat-syaratnya. Baru seseorang itu layak menafsirkan Quran. Mesti ada ilmu alat. Nahu, saraf, kaedah bahasa Arab, asbabun nuzul, nasikh mansukh, dan lain-lain. Tapi tadabbur memahami melalui tafsir. Maksudnya, sebagaimana suami mempunyai beberapa hak terhadap isterinya, maka ke atasnya, ke atas suami juga ada beberapa kewajiban yang wajib ditundaikannya untuk isteri. Dengan kata lain, suami ada kewajiban terhadap isteri, isteri juga ada kewajiban terhadap suami. Atau dengan bahasa lain, sebagaimana suami ada hak yang mesti ditunaikan oleh isteri, isteri juga ada hak yang mesti ditunaikan oleh suami. Yes. Jangan berat sebelah. Hanya minta dilayan dengan baik. Makan, minum, jaga anak, cuci pakaian, gosok pakaian, bersihkan rumah. Tapi syara'an hidup tidak dibagi. Atau sebaliknya, suami dah bagi hak isteri dengan lengkap. Tapi hak suami tidak ditunaikan. Bila keluar rumah mesti minta izin. Mesti taat pada suami. Tak boleh mendatangkan lelaki lain ke dalam rumah tanpa izin suami. Itu semuanya hak. Demikian juga sebaliknya isteri terhadap suaminya. Namun demikian, ukuran kewajiban dan hak-hak tersebut sangat berkaitan rapat dengan adat kebiasaan yang berlaku dalam masyarakatnya. Kalau suami menginginkan sesuatu dari isterinya, maka dia juga wajib menunaikan sesuatu untuk isterinya. Kalau dia mau agar isterinya senantiasa kelihatan cantik, menawan, dia juga mesti berbuat perkara yang sama. Dia mesti buat apa yang isterinya mau. Dia mau isterinya berpakaian cantik, walaupun di dalam rumah. Dengan makna cantik ini sopan,
bersih. Dia pula tidak demikian. Pakai singlet sehari-harian dengan bulu ketiaknya yang berjerabai. No. Atau sebaliknya, suaminya smart walaupun dalam rumah, tapi istrinya kerjanya berkemban saja dengan rambut berjerabai. No. Itu sebabnya Abdullah ibnu Abbas pernah berkata ketika menafsirkan ayat di atas, "Inni atazayyanu li imraati kama tazayyanu kama tatazayyanu li." Sesungguhnya aku berhias untuk istriku sebagaimana dia, yaitu istriku, berhias untuk aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya bila beli pakaian, istri hendaklah beli pakaian yang suaminya suka. Demikian sebaliknya. Suami ingin memakai pakaian, pattern ke, color ke, tanya istri, awak sukakah dengan color ini? Awak sukakah dengan shawl ini? Semua ini telah mendapat rekomen istri. Macam itu. Sebagaimana kita suka dia berpakaian, kita bila ajak ke mana-mana tempat kita hendak beli pakaian, tanya, awak sukakah abang pakai pattern ini atau warna ini? Yes. Islam indah. Islam cantik. Hak dan kewajiban ini sebagaimana tergambar di dalam ketentuan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menetapkan tugas untuk putrinya Fatimah binti Muhammad radhiyallahu anha dan menantunya Ali bin Abi Talib, yaitu kewajiban anaknya Fatimah mengurus rumah tangga, dan kewajiban menantunya Ali pula adalah supaya berusaha di luar untuk mencari rezeki atau menyara keluarga. Itu tujuan asas. Maaf. Itu adalah tugas asas. Ustaz tidak menafikan isteri juga boleh bekerja, lagi-lagi dengan syarat mendapat restu atau izin suami. Tak jadi masalah. Apalagi isteri yang bekerja pula ada tanggungjawab tersendiri terhadap keluarganya. Apalagi isteri yang bekerja pula bertolak ansur, dalam bang, kalau diizinkan saya bekerja, bil elektrik, bil air biar saya yang cover. InsyaAllah rumah tangga akan harmoni. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, namun demikian, walaupun terdapat persamaan antara suami dan istri, tetapi suami memiliki satu tingkatan kelebihan, karena suamilah yang bertanggungjawab terhadap kesejahteraan dan keselamatan rumah tangga. Hakikat ini dapat dilihat dengan jelas dalam firman Allah dalam ayat yang lain, An-Nisa 34. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kaum laki-laki adalah pemimpin bagi kaum wanita. Oleh karena Allah telah melebihkan sebahagian mereka lelaki atas sebahagian yang lain atau wanita, dan karena mereka lelaki telah menafkahkan sebahagian dari harta mereka. Laki-laki telah menafkahkan sebahagian harta mereka. Kewajiban menyara. Oleh sebab itu, walaupun isteri ada pekerjaan dan punya
kadang-kadang income lebih besar dari suami, itu tidak bermakna suami tidak bayar atau tidak perlu bayar nafkah. No. Memberi nafkah tetap ke atas pundak suami, bukan isteri. Walaupun isteri itu hidupnya atau income-nya lebih besar. Kecuali isteri memberi kemaafan, itu bab lain. Nah, sekarang kita teruskan dengan ayat berikutnya. At-talaqu marratan فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. Talak yang dapat dirujuk dua kali. Talak yang dapat dirujuk, cerai yang boleh dirujuk hanya dua kali. Setelah itu boleh rujuk lagi dengan cara yang ma'ruf dan menceraikan dengan cara yang baik. Okey. Ini penjelasannya. Pada zaman jahiliyah, orang laki-laki Arab menjatuhkan talak menurut kehendak hatinya dan tidak ada batasan. Talak berpuluh-puluh kali. Kemudian mereka rujuk sekehendak hatinya mereka pula. Tidak ada masa iddah. Perbuatan seperti ini bermakna mempermainkan perempuan dan menghina perempuan. Padahal mereka juga adalah hamba Allah yang harus dihormati dan dimuliakan seperti halnya kaum laki-laki. Maka turunnya ayat ini membatasi talak hanya dua kali adalah untuk mengubah dan memperbaiki keadaan buruk itu dan mengatur urusan pernikahan talak rujuk dengan sebaik-baiknya. Yes, ini yang Ustaz sebutkan tadi. Di zaman jahiliyah kan berlaku hukum rimba. Siapa yang kuat, dia menindas pihak yang lemah. Dan wanita di pihak yang lemah. Dipandang oleh masyarakat zaman itu di pihak yang lemah. Sehingga wanita apabila melahirkan anak, keluarga tersebut malu karena dapat anak perempuan. Tapi bangga bila dapat anak laki-laki. Begitu. Malah ada dari kalangan orang-orang Arab jahiliyah yang bunuh anaknya, benam anaknya di padang pasir, hidup-hidup. Yang dipanggil dengan al-wa'du. Semua kita tahu. Islam datang melarang itu semua. Macam tak tahu bahawa dia juga lahir dari perut ibu, bukan perut bapa. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya jangan suka menghina wanita. Dalam ayat di atas Allah membatasi talak yang boleh dirujuk hanya dua kali saja. Selama masih dalam talak satu atau talak dua, suami boleh rujuk dengan baik atau cerai dengan baik. Kalau tidak mau kembali, walaupun itu talak raj'i. Adapun yang dimaksudkan dengan cara yang baik, ialah wanita tersebut selama dalam iddah masih mendapat belanja, masih boleh tinggal di rumah suaminya. Kemudian diadakan pembahagian harta perceraian dengan cara yang baik, sehingga wanita itu mendapat haknya yang wajar. Begitu menurut Islam. Kita teruskan dengan ayat berikut. Bahagian akhir. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَن يَخَافَا أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ
fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. Tidak halal bagi kamu, yakni suami, tidak halal bagi suami mengambil kembali dari sesuatu yang telah kamu berikan kepada mereka, yaitu isteri yang diceraikan. Kecuali kalau keduanya khawatir tidak akan dapat menjalankan hukum hakam Allah. Jika kamu khawatir bahawa kedua-duanya, suami isteri, tidak dapat menjalankan hukum hakam Allah, maka tidak ada dosa atas kedua-duanya tentang bayaran yang diberikan oleh isteri untuk menebus dirinya. Ini yang dipanggil dengan talak tebus atau khulu'. Ayat ini melarang suami yang menceraikan istrinya atas pilihannya mengambil kembali apa yang sudah diberikannya kepada istrinya, seperti mahar atau mas kawin. Bahkan sebaliknya, ditambah lagi dengan pemberian yang lain. Isteri yang diceraikan itu, bukan saja mahar itu tak boleh diambil balik, malah perlu ditambah lagi yang dipanggil dengan muta'ah, dalam bentuk uang atau hadiah-hadiah yang lain, supaya terjamin hidup bekas istrinya sesudah diceraikan. Apalagi ada anak, tambah. Hakikat ini sangat sesuai dengan firman Allah pada ayat yang lain, Al-Ahzab 49. Famatti'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Maka berilah mereka muta'ah, yaitu pemberian atau hadiah, dan lepaskanlah mereka dengan cara yang sebaik-baiknya. Tetapi jika kedua-duanya bimbang, tidak dapat melakukan ketentuan-ketentuan Allah, umpamanya suami tidak dapat memberi saraan hidup, sama ada nafkah zahir atau nafkah batin, isteri pula masih muda memerlukan nafkah batin, suami tak mampu. Nah, ketika itu suami atau isteri boleh minta diceraikan dengan memulangkan mas kawinnya. Ini yang dalam ilmu fiqh dipanggil dengan khulu', talak tebus atau tebus talak. Tak kiralah apapun sebabnya, lalu isteri dengan rela hati tanpa paksaan meminta diceraikan oleh suaminya karena kebenciannya kepada suaminya, atau karena keburukan akhlak suaminya, atau keburukan akhlak dirinya sendiri. Isteri itu tak boleh merubah-rubah. Dia suka dengan laki-laki lain. Suami tak selesa tentunya. Awak boleh minta cerai dengan talak tebus. Awak mesti kembalikan mas kawinnya. Sama ada karena kebenciannya kepada suaminya, atau karena keburukan akhlaknya sendiri, atau keburukan akhlak suaminya yang mempunyai wanita berganti-ganti yang bukan istrinya. Suami bimbang menganiaya istrinya karena tidak dapat melayan istrinya dengan baik, ataupun istri bimbang terjerumus dalam maksiat karena tidak dapat nafkah batin dari suaminya yang sah, dia bimbang. Dia akan berzina, umpamanya. Itu semua beberapa motif yang yang istri dibolehkan minta diceraikan. Lalu istri mengembalikan harta yang telah diberikan oleh suaminya kepadanya untuk melepaskan dirinya daripada ikatan perkahwinan agar suaminya mahu menceraikannya. Maka dalam hal ini
suami dibolehkan menerima kembali, boleh menerima kembali harta tersebut. Perbuatan seorang isteri seperti ini dinamakan dengan khulu', tebus talak. Sedangkan pembayarannya pula dipanggil dengan iwad, yaitu iwad ini pengganti atau refund. Hadirin dan hadirat, Ustaz yakin dalam masyarakat pasangan suami isteri masih banyak lagi kabur tentang ila, tentang li'an, tentang khulu', kecuali orang-orang tertentu yang memang banyak baca dan belajar. Kita bimbang bila perkara-perkara tersebut tidak dihalusi, perkara yang tidak elok boleh terjadi. Berapa banyak pasangan yang sebut cerai berkali-kali, tapi tidak diketahui oleh pihak berkuasa. Terus saja. Tidakkah itu memberi makna kalau sudah lebih dari 2 kali? Sampai kali yang ketiga, wanita tersebut belum lagi dikawini oleh laki lain dan diceraikan oleh laki-laki lain. Bolehkah? Boleh mengakibatkan zuriat berikutnya itu adalah anak tidak sah taraf? Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi keluarga kita daripada ini semua akibat daripada kurang ilmu. Nah, ini bahagian akhir dari ayat 229. Tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Itulah hukum hakam Allah, maka janganlah kamu melanggarnya. Hukum hakam Allah maknanya itulah batasan-batasan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Jangan kamu langgar. Barang siapa yang melanggar hukum hakam Allah, maka itulah orang-orang yang zalim. Demikianlah Allah mengatur kehidupan rumah tangga hamba-hambanya yang tidak boleh dilanggar agar wujud rumah tangga yang bahagia dan harmoni. Maka barang siapa yang tidak mau mematuhinya, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Itu sebabnya dalam memilih pasangan anak cucu, mesti diutamakan agama dan akhlak. Bukan handsome-nya, bukan kayanya, bukan kedudukannya. Fazfar bidzatid din taribat siyadak. Utamakan faktor agama pasangan yang kita pilih. Pasti kamu akan beruntung. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minggu hadapan kita sambung masalah talak dan hukumnya bahagian yang kedua. Pembahasan tadi belum selesai lagi. Ia hanya selesai untuk 2 ayat tadi. Tapi ayat berikutnya minggu hadapan insya-Allah masih lagi dalam topik yang sama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di sini Ustaz akan jawab ada 3 soalan yang datang. Ada soalan-soalan yang agak personal. Maaf, Ustaz tidak jawab di sini. Ustaz akan jawab secara personal sebab dia ada kaitan dengan maruah. Walaupun Ustaz tidak sebut nama orangnya. Pertama, Pak Ustaz, bolehkah saya baca doa atau zikir setiap kali sujud dalam suatu salat fardu sendirian atau salat sunat? Soalan lengkapnya
berkenaan membaca doa atau zikir dalam sujud ketika salat fardu atau sunat. Biasanya saya, kata penanya, biasanya saya lakukan sekali sahaja dalam mana-mana rakaat. Sesuatu salat fardu sendirian atau sunat. Saya baca zikir itu sekali saja dalam sujud. Soalan saya, bolehkah membaca doa atau zikir setiap kali sujud dalam sesuatu salat fardu sendirian atau salat sunat? Soalannya agak berbelit-belit. Jawabannya macam ini, sesuai dengan kepahaman Ustaz. Bila membaca doa rukuk atau sujud, tasbih Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih kalau rukuk. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih kalau sujud. Ustaz dah sebutkan sebelum ini. Dibaca sekali pun dah cukup. Baca sekali tasbih tersebut dalam sujud atau rukuk sudah memenuhi makna tumakninah. Tapi kalau dibaca 2 kali, lebih-lebih lagi 3 kali, lagi bagus. Tak kira dalam salat apapun. Istilah doa dan zikir tadi, dia membawa makna doa ut-talab atau doa usana. Kalau zikir itu cenderung kepada sanjungan kepada Allah. Itu namanya doa sanjungan, doa usana. Kalau doa umpamanya Rabbighfirli wali walidayya, Rabbana atina fid dunya hasanah, itu namanya doa permintaan. Doa ut-talab. Kedua-duanya boleh. Cuma ingat, kata Nabi, bila kamu menyibukkan dirimu dengan menyanjung Allah, Allah Subhanahu wa taala akan beri kamu lebih banyak daripada apa yang kamu minta. Sebaiknya dalam sujud perbanyakkan memuji Allah. Itu doa usana. Ingat selalu kisah tentang doa Nabi Yunus di dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Secara zahirnya tak ada permintaan pun. Semuanya pujian. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau ya Allah. Memuji. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Memuji. Inni kuntu minaz zalimin. Aku mengaku, aku banyak buat silap. Aku banyak buat dosa. Itu pengakuan. Bukan permintaan. Tapi dalam hati, beliau minta diselamatkan agar dikeluarkan dari perut ikan. Itu namanya doa usana. Oleh sebab itu dalam sujud, kita baca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Banyak-banyak. Bukan hanya 3 kali. 5 kali boleh, 9 kali boleh, 11 kali boleh. Tapi dengan syarat, memperpanjang sujud digalakkan ketika salat sendirian. Bukan sedang salat berjamaah. Apakah sebagai imam atau makmum, jangan diperpanjang sebab kita tidak tahu, mungkin ada makmum yang uzur, yang tidak kuat untuk sujud lebih lama. Okey, itu jawaban Ustaz. Jawabannya tidak ada masalah. Semua sujud. Cuma Ustaz ingin betulkan. Tidak ada datang dari Nabi tentang kelebihan sujud yang terakhir.
Ada setengah-setengah ustaz katakan, panjangkan sujudmu yang terakhir. No. Sebab Nabi bersabda, cuba dengar baik-baik. Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Full stop. Nabi tidak sebut, perpanjangkan sujudmu pada sujud yang terakhir. No. Jangan reka-reka agama ini. Semua sujud boleh. Soalan yang kedua. Pak Ustaz, suatu perkahwinan perlu diiklankan atau diisytiharkan atau diwar-warkan. Betul? Dalam satu hadis sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh agar kita iklankan, isytiharkan, war-warkan. Antara lain galakan Nabi pukul kompang, duf. Dalam bahasa Arab, kompang itu duf. Makin ramai orang dengar suara kompang, semakin banyak orang tahu bahwa couple tersebut sudah diakad nikahkan secara sah. Itu motifnya. Adapun pertanyaannya, bagaimana Pak Ustaz jika anak lulus dengan cemerlang, anak masuk universiti, dapat rumah baru, lalu diwar-warkan di dalam media sosial, medsos. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu tergantung pada niat. Innamal a'malu binniyat. Segala amalan tergantung pada niat. Kalau dengan tujuan untuk memberi galakan kepada yang lain, bukan riya, bukan tidak menunjuk-nunjuk, insya-Allah tidak mengapa, sebab dia sesuai dengan ayat terakhir dari surat Ad-Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan terhadap nikmat dari Tuhanmu hendaklah kamu beritahu kepada orang lain. Fahaddits, hendaklah kamu cakap pada orang lain. Cuma ketika kita membahas tafsir ayat tersebut, para ulama tafsir memberi panduan. Kalau menyatakan nikmat Allah kepada orang lain sebagai tanda rasa syukur, tidak mengapa. Itulah kehendak ayat. Tetapi apabila niat kita mengisytiharkan pada orang lain karena ingin berbangga-bangga, supaya dikatakan, oh hebatnya itu ada unsur riya, lebih baik jangan. Wallahu a'lam. Itu panduan singkat dari Ustaz. Pak Ustaz, ada satu hadis sahih, Nabi menyuruh supaya kita jawab azan sebagaimana yang dilaungkan oleh muazzin atau Bilal. Kecuali hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, hendaklah dijawab dengan la haula wala quwata illa billah. Tapi ungkapan-ungkapan yang lain hendaklah kamu jawab serupa. Allahu akbar, Allahu akbar, kita jawab Allahu akbar, Allahu akbar. Begitu juga yang lain, kecuali hayya 'alatain, yaitu hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah. Kemudian Nabi suruh, bila selesai azan, hendaklah kamu bersalawat ke atas Nabi. Sama ada salawat pendek atau salawat panjang. Setelah suara muazzin mengakhiri azannya,
La ilaha illallah. Kita pun jawab, La ilaha illallah. Jangan sambung Muhammadur Rasulullah. Sebab Nabi menyuruh jawab exactly macam yang disebut oleh Bilal. La ilaha illallah, jawablah la ilaha illallah. Bilal tak sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mengapa anda tambah Muhammadur Rasulullah? Sempena ini sempena menjawab azan, jawab sebagaimana yang dilaungkan oleh muazzin. Setelah la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Paling kurang. Atau mau selawat panjang, lagi bagus. Yang dipanggil dengan selawat Ibrahimiyah, yang kita baca selalu pada tahiyat akhir sampai Hamidum Majid. Baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Atau selawat-selawat yang lain yang datang dari Nabi. Ingat ya, selawat yang datang dari Nabi tidak kurang daripada 7 jenis selawat. Semuanya sahih. Ustaz ada tulis di dalam kitab Pedoman Salat. Nah, setelah selawat baru baca doa. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ada yang menambah innaka la tukhliful mi'ad, tapi penambahan itu adalah dhaif, lemah. Yang sahih cukup sampai wa'adta. Tapi andai kata kita ingin baca juga tidak jadi masalah, sebab ini fadilat amalan. Lalu apa kata Nabi? Bila jawab suara muazzin satu demi satu, kemudian selawat ke atasku, kemudian baca doa, halat lahu syafaati. Dia layak mendapat syafaatku pada hari kiamat nanti. Timbul pertanyaan dari penanya, dari jemaah, apa makna wasilah, Pak Ustaz? Nabi SAW sendiri pernah menyatakan, wasilah itu adalah bahagian yang paling istimewa di dalam syurga. Sudahlah syurga itu istimewa, wasilah adalah bahagian dalam syurga yang paling istimewa, yang Allah tidak bagi kecuali untuk orang yang paling istimewa. Dan Nabi cakap, aku mengharap kiranya al-wasilah itu adalah untukku. Nah, kita pula berdoa kepada Allah agar Allah bagi Nabi Muhammad al-wasilah, iaitu tempat yang paling istimewa di dalam syurga. Itu sebabnya Nabi akhiri, siapa yang berdoa demikian agar al-wasilah itu akulah yang paling berhak mendapatkannya, maka dia juga layak mendapat syafaatku atau pertolonganku. Ini yang dalam ilmu akidah dipanggil dengan al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan selalu setimpal dengan amalan seseorang. Di mana Pak Ustaz amalan yang setimpal? Kita doa untuk Nabi. Bukankah itu bermakna kita menolong Nabi untuk mendapat al-wasilah? Nah, sebagai balasan, Nabi tolong kita, yaitu mendapat syafaat dari Nabi di akhirat nanti. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya.
Kita akhiri dengan doa Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu dan kasih sayang-Mu kepada mereka, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah belajar masalah talak dan hukum hakamnya bahagian pertama. Rupanya sangat mustahak setiap pasangan atau couple mengetahui hukum hakam talak, rujuk, cerai, khulu, ilak, li'an. Sebab itu ada kaitannya dengan kerukunan rumah tangga. Engkau telah larang, ya Allah, agar kami jangan melanggar ketetapan-ketetapan-Mu. Sebab bila itu terjadi, itu bermakna kami termasuk ke dalam orang-orang yang zalim, yang meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk membimbing anak-anak kami yang masih muda, agar rumah tangga mereka harmoni, dan mereka diberi ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan aturan rumah tangga dalam pandangan Islam, sehingga kami mempunyai zuriat yang saleh dan salihah, sehingga kami bukan hanya sama-sama ketika di dunia, tapi juga akan bersama-sama dengan anak cucu, kaum kerabat ibu bapa di akhirat nanti dalam syurga yang sama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.